You are listening to Radio Azania, your online community station. Naha ena mina ena ile nyane fela le rona beng ba yona re sa uni letho ka hara naha ena. Jwale ha re tle ditabeng tsa rona tsa letsatsi tsene ke re di salletse morao. Re qetelletse re bua ka monna enwa e lebitla la hae le leng mane Kokstad e leng Kgotso Sethuntsha. Mme taba tsa Kgotso Sethuntsha ke ditaba tse leng hore ho la bonahala hore matla kona fela a ka laolang batho ba phelang ka hara naha efe kapa efe. Di dinaha tsena tse ding tsena ho ntsona le batho ba ntseng ba tshwana le Kgotso Sethuntsha kapa ba ileng ba tshwana le Kgotso Sethuntsha. Ke ka hoo o bonang baruti ba bangata le dingaka ba ya dinaheng tse kantle ho batla matla matla ano ba tla kgonang hore ba okamele batho ba leng ka tlase ho bona. Jwale taba ena ya Kgotso Sethuntsha le dikereke tse ileng tsa thewa ke Kgotso Sethuntsha le Alexander Sihlene. Alexander Sihlene batho ba maloba ba tseba hore ka Swaziland ka mona motho o nothwa ke Nomalanga ka Swaziland ka mona ke yena Alexander Sihlene. Mme ne ba sa ipate, ne ba totobetse hore bona ke batho ba sebetsang ka matla a dinowa. Ne ba sa ipate. Re bone dikereke tsena tse leng hore ba ile ba di theha kapa ba fa baetapele ba dikereke tseno mapane e le bona ba neng ba pata hore hantle ba ipatile ka Bibele. Empa ha o kena ka hara ditshebeletso tseo tsa mofuta o jwalo, o fumana ntho e kgolo ka hare e le seporofeto ho ka fa batho ditaba tsa bona, mme ka mora ditaba tseno batho bano ba fumana ditaelo, ba laelwa hore ba tlameha ho nka eng ba ikopanye le eng hore ditaba tsa bona di tsebe ho ba tsamaela hantle. Jwale ke re ho lona ha ke batle ditaba tsena tse re di buang kgosheletsane mona ebe ka kare re kgahlano le dikereke. Ha o jwalo. Empa ho le nnete ko hore dikereke tsena tse molaotheo wa tsona o itshetleile matleng a dinowa ke nako ya tshenolo, re tlameha ho di tseba. Re skenne ra rotjwa kapa ra tsietswa ka hore ha re na le mathata ho thwa tlo ka mona thuso e teng, empa batho bano ba lo etsa sehlabelo ka wena. Jwale ke dinnete tse re tlamehang ho di tseba. Empa ke rata hore ke le shebe ka hara dikereke tse ding tse lona ba kereki le di tsamayang hore ba etapele ba dikereke tseo ba seng ba dutse hana jwale. Ba bang ba bona ha ba thabele kapa ha ba tshetse sena se ba se sietsweng ke bontata moholo a bona, ba ntse ba llela nnete ya tumelo hore e ka dula ho ba kereki. Ba bang ba bona ba etapele ba jwetsa le ba kereki ba bona comrade hore ka hara kereke ka mona tsebang re na le baloi bentseng re kereka le bona. Empa nna ke le moetelle pele wa lona ke tshepile Modimo a phelang, mme ka ho nono motho ka mong ya tlang ka hara kereke mo ha batle moya o halalelang hore moya o halalelang o mo tsamaise tsela, ba ibua baruti bao. Empa motho a keke a hlapaola lelapa labo hore nthwena ke isietsweng ke batswadi baka ha se yona kapa e felletswe ke nako. Jwale ba kereki ene ka baka tsheetsa baetapele bao ba bona
ka hore baetapele ba bona ba tsamaise ka toka hobane ya etsahala taba eo ya mofuta oo. Jwale batho ha ba tlameha ho makala ha sentse ba bona batho ba senolelwa. Ene batho ha ba senolelwa ba bua hore baruti ba rona kapa dikereke tsa rona di re isa timelong. Nna le wena le ntate Popedi le ba bang ha hona ntho re ka ba ra etsa. Platform ya rona ke platform e lokolohileng bakeng sa motho e mong le mong a utlwang seeta se mo tjhesa. Ha e ba utlwa go batla ho se rola o tla tla se rolela platformong yena. Mme re fa batho bolokolohi bono. Free movement e bohlokwa. Ha re no tlangwa ke puso le rona be re dumela hore re itlame ha re tla ditabeng tse kgathatsang maphelo a rona. Jwale ke nnete nako e lekane motinyane, empa ke re ho batho bohle taba ya leeto lena la Kgotso Sethuntsha le dinoa tsena tse neng di sebediswa ke ditaba tse re tlanneng re tsamaye re kikitlela ka tsona hore di nwelelle ka hara dihloho tsa rona, hore hosane le ha o ka mengwa ka hara kereke itseng le dingaka e se kereke fela le ba profeta ba teng ba tsamayang ka matana a dinoa tsena. Jwale o tsebe ha e ba wena o rata ho consulta, o rata dingaka, e re ha o ya moo ke tla o fa gona o shebe eng le eng o bo so tseba hore ngaka eo e fosahetse hampe ngaka eno, hobane dingaka tsena di a baleya jwale di a choposela boholo ba bona. Ha se ke ba fata ne ba hle ba lakatsa ho tla kwano ba bang ba bona ha ba itsebe, hobane ha o so teba ka dipotso o uhle o molatella hore na moya o fitlile jwang ho wena, o tla hlalosa mane le mana bontshe ke eng se ileng sa o susumelletsa go bo kene le thwasong o supa mongake. Ha susumelletswa ke ntho ena eneng e motshwenya mongake o itse ka baka la go ntho ena ya o tshwenya o lekane ko o thwasa. Jwale o sanka morwalona a o sia le mongake wa hae. Ha ke fitla mongake le yana hore ke tsela e ke e tsamaisitsweng le nna o ka lekana go lo botsa gobela wa ka kapa goko wa ka o fitla mono goko o shwele. All right, o fella moo nnete ya taba ha o e thole. Jwale re keke ra tla mona ga tlotla re bua ditaba tse leng hore qetelong ya letsatsi di re supa ho batho ba robetseng be leng hore ba robetse ka mabaka a bona. Empa ka ho tshwanang le ba profeta rona hona jwale batho ba mohaung wa moya o halalelang hore moya o halalelang o sebetse maphelong a rona. Re mohaung wa ho ka tseba dinnete tsa ba profeta le dingaka le baruti le baloi, kore moya o halalelang o fa ntho e nngwe le e nngwe e o e labalabelang kapa e o e kopang. Moya o halalelang o mpana ke le tjena mabotjho ke tshepile moya o halalelang ke tshepo ya ka ya ho qetela, ha hona mo ke beileng tshepo ya ka teng. Ha ke a beha tshepo ya ka ho dingaka, ha ka beha tshepo ya ka ho ba profeta, ha ka beha tshepo ya ka ho baruti, ha ke a beha tshepo ya ka ho baloi. Ha e kala ke teng ha ko pasela ha ke le mo kereki, ha ke tsamaye kereke nna. Ke qetetse ho tsamaya kereke ha ke ne ke kereka Roma ka di kena dikereke tsa apostola ntshu. Kora ha ke bua ka dikereke tsa apostola ke di tsamaile ntate. all right, Jwale ke nenne fela moya o halalelang ha ke tla kena leetong la pitso. Jwale mona re na le dintho tse pedi tse batho ba lekaneng ho di tseba. Re na le pitso, mme pitso ke thomo e motho a e rongwang ke moya o halalelang.
mme re be le taelo. Taelo ke ena o tla utlwa ba bang ba re le bona ba rongwe ke Modimo. Empa taelo ke ena o tla utlwa ntse thwa baholo ba nlaetse hona le hwane le hwane. Ho sebetsa badimo haholo ka hara taelo. Jwale ke a kgola ha ke batle ke re taelo e fosahetse ho lokileng ke thomo kapa ke pitso. Hompang ho tlo re sesefela monono ke moya o halalelang. Re tlameha ho ema le ho itshetleha ho moya o halalelang. Hobane moya o halalelang o keke wa o lahlela matjoima botjho. Mme taelo ke bona ka makgetlo nna ka mme wa ka. Ha ke tlo supa ho le nna, tla o supa ona mo haufinyana mona. Ke bone taelo re tla o lahlela matjoima. Mme a ka khale taelo ntse mo offering peace all along. La ntse ke le ka o mothiba butle msadi mona. Na o ntso bona ntwe ya go laetswe e o isa kae. Ara taelo e ke ithotseng ke ka laelwa dintho tse seng tsona. Jwale ka mantsa mang ho bo shota o sesefa memeya ena rena taelo e hlaka moya o feng. Bothata ke bona bono beneng ke bo bona nna ho mme wa ka hore mme wa ka o na sa kgone hore moya wa o halalelang kapa moya o halalelang o no se matla nthene le matla ine le ena ya taelo ya badimo. Jwale o keke wa sebeletsa marena mabedi ka nako le nngwe ke la nna ka ihlalosa. O keke wa sebeletsa badimo ka mona wa khutla wa sebeletsa Modimo ka mona. Ha e etsahale ntho eno. It doesn't exist mabotjho. Ke tswa teng ke a tseba botsa nna ha e etsahale. O tlameha o be le kgetho. Empa o ka ehlaisa ho rona o re bontsha hore o tshepile Modimo o tsama le Modimo hobane re tlotla re kgolwa ka lebaka la hobane o tshwere Bibele. Bibele ha e re letho. Ntho e buang ke e ka hare ho wena. Bibele mosebetsi wa yona ko re o e bale e o fetsela. Le teng ha eba ona le kutlwisiso kapa o kgona ho manolla mangolo. Ha eba o sena kutlwisiso ya Bibele o tshwana le motho e mong le e mong a ntseng a solla mona. Jwale ha o tla ka nqena o fumana hore o tla jwetswa hore baholo ba hao ba re sena le sane ne. Ha hona phoso mpa phoso ko re wena o tshwantse o ikgethele tsela eo batlang ho tsamaya ka yona. Ba dumelang ho badimo ba lokile ke tsela e ba ikgethetseng yona e ba dumelang ho yona. Empa ke batla ho tlia tabeng ke ena le momamedi. Ha re bua ka badimo re bua ka nna le wena. Ha re shwa hosane bana ba rona ba dumela badimong. Re lo fetwa badimo automatically ha re shwa re patwa se re le badimo ba ba setseng. Jwale potso ko hore na ha re shwele nna le wena ge ne ntse re le tsietsing ya ho batla nnete ya badimo le nnete ya moya o halalelang. Ke ka lebaka lang re ka ra khutla rona re na le dinnete tsa bophelo. Kapa ke ka lebaka la hobane se re le ka nqane ho le dibuo. All right. Ke potso e re tshwantse re ipotse yona. Hore na ntata o moholo kapa nkgonao ha eba o shwelene le moloi ha khutla tla mo ho wena mo o dumela hore ke badimo mme o lekana ho ronka hobane batho ba moya kaofela ona wa badimo ha bana dipotso ba dumela ntho engwe le engwe. Nna go tse ke botsa ntate ha o nne ke sento ke idumelang ha o nne ke sento ke idumelang mme wa ka ne re isana hodimo le tlase ke a ke dumele next makholo nna go tla bolisiyo ke tla be ke setse ke le mong ho sana ha ke tlo dumela ke batla o ntjwetse go mpe ka ga tsela hore na yena tlileng wena ditorong ke mang.
o na choposela msadimolo bane mme a kana rata o tshe ha ba o bona bunyane character ena ke leng yona mme a ka ona le jwa ha o ka kwela ka yena wa itshela o tswa wena jala motho a jalo o sia limbo ko ha o tsebe bona tabena e o ibuang ke yona ka pa e mo amakatse le jwa jala motho ha itshela tswa wena ha o tsebe bona o dumellana le wena kapa o hanana le wena na hobane nkeke ka tloa nna ka ntle ka longangisana le batho ka badimo ba bona be ke sa ba tsebeng ke ne ke botsa ka lapeng heso mona hore na msadimolo jale o so tswa mme a ka o qadile pele ka 1978 a ya diahelong lentswe diahelo ke kadile ho le tseba ka 1978 nna hore o ile diahelong ke a hopola le diahelo tse ntse a fitleng ho tsona o na kentswe tuku e tshehla le sepheka se sesehla hwa thaulo sebelletswa moya ha a kgutla moyeng hwa tha o lekane ho ya lebollong a keke a lo thwasa a sa bolla mme a ka o la lebollong ha a kgutla lebollong a qala ditaba tsa mathwaso le teng ke ntse ke botsa ka bodomonyana bono ba ka he lebollo le la lona le etsang hantle mo mosadi all right hae wena tswa ditabeng tse sa o aming ha se ditaba tsa bashanyana tsena tswa mo a kere jwale ke batla ho utlwa jwale ke hotse ka tsela yeno e modimo a nantsa batla hore ke bone kapa hona a mpula mahlo hobane a tseba hore ka letsatsi le nna le wena re dutseng ka mora mike re tlo bua ditaba tse leng ga lefatshe le tlabe le mametse jale o keka wa di bua ditaba tse wena o tla mamelwang ke lefatshe o sena pale mo tswang teng sa ka feta ntse o tlo bua let along hore ke palame thaba twella tsa Mount Oxozo bane ke tsa Zondo le Mokwena le Moporo le ba bang ya tlana kwa bona hore na leeto lena hantse ke tla ke hola ke ne ke le phofolo e jwanya motho jwale baloine ba mpatla ka mona le ka mona ka 1979 hona ntse ga le zone 12 mono ho soko ho etsahale hore thokolosi re notlelle ka ntle jwale re ha ke nyarela ka festere ebe ke bona thokolosi batho bana ba bone thokolosi ba ke motsheare petsa tsile chatli jwale bomme ba ka mono ka strateng sena go dula ho sona ba re ke thokolosi ya manyeo dintho tsene di etsahala ka nako eo jwale ke hotse ke di bona dintho tsena tse sa bonweng ke batho ke ka ho le bana ba ka ba holang ba bona dintho tseo tse batho ba sa di boneng jwale o sontso o utlwisisa hore na ditaba tsa ka ke ditaba tse jwang zone 12 tswa gale di boya mos ha ntate zone 12 ba ta o yetsa batho zone 12 gale di boya zone 12 mos ntate zone 12 ja khola senempa se etsahala zone 12 ke le baka la merabenyana e ne batla e fapane nyana jwale ke lana ka ihlalosa ke taba ye hore na dikereke tse tsa sephiri baloi ba profeta le dingaka hore ba be pitsenye le nngwe ho etsahetse jwang jwale ho no sebetsa matla hona mo Pla Faith Mission ntate le ho kumo wa ntsa le teng gore ha e ne le heso mo diagonal fela mo ne le kereke ya ntate le ho kumo jwale taba tse tsa dithokolosi a ntse di etsahala moruti le ho ko teng
Bo moruti Msunkutu re hola kaofela mono no ba di tseba ditaba tsa ka mono no taba tsena. Jale ke utlwa moruti Msunkutu sa le Pretoria kwana. Ho no thwa ke bo mme ba feng ba loyang ka mono ba di tseba. Jwale ke bophelo be re hotseng re ne re holela ka hare ho bona. Jwale ka jeno lena re banna le basadi ba tlamehang ho tataisa ho thusa kereke kapa ho thusa ntlo ya Modimo. Hobane batho ba bang ha ba hola ka ho experience dintho tseo tsa mofuta o jwalo. Ba utlwa fela ntse thwa thokolosi diteng ha ba tselona thokolosi ke ntho e jwalo. Jwale ba tshwantse ba jwetse ke rona batho ba kileng ba e bona hore na thokolosi ke ntho e jwalo. Hona zo ntho e fo mono pela kereke ya Moruti Lehoko o teng Mothako mene re hola le yena do ana sa le moholonyana ka dilemo ho no thwa ke Makenke le bitso la hae. Ha sa re besitse mollo mane le ba papa holonyana ho rona ebe wa mpotsa gona he mona thokolosi eno ono e bona mane heno mane ne le thokolosi e jwang ya mosadi kapa ya monna. Ke re ya ke tsebe thokolosi ya mosadi ya monna magene di tjena le tjena a re tlo nyonyoba re e mane ha mme manyeu mane mme ola ya fita kena ka mo otane di dula tlasa ba themono no e phamiswe ka mathina dipente ona qete beke a sa tsebo a tlatswa makweba o ya kwana le kwana o bone ntwe se ka letho jale dintho tseno di teng ke reality a ko jwetse ntwe e bang se ha ba ntsa phela Makenke ka khola ke ntate a moholo a ka dipaka taba tseno. Setjhaba se timetswa ke ho hloka tsebo ya ho lwantsha mewa e mebe. Re kopa lesedi morena, re kopa kutlwisiso. Setjhaba sa ka se timetswa ke ho hloka tsebo.